mureke n'uru rumishe rwamaze boss no akazi tuba tugakora kuno ivyo vy'imbuga itavyihoze tumureke azosangukire ngaha ubwo twaba dukora akazi oya ndasi azosangukire tukareke azosangukira ngaha turangusha ko tutaho idiri mwamaye nayihejeje ivyo murabizi naye koze ndayiheraze jiskamente na nayimaze umviriza ubu ni mu mpembe Firiza rero muhungu hari ibintu wewe ugumukekeranya cyane ubaza kumengo yazanye ibihera byinshi yari yazanye akamiliyoni kamwe ivyo ntimumbwira ni mu mpembe wewe umase ndagutelefona turi kumwe no mujama ntiwari unyizeye sinaguhaye diri unyizeye ego nari ndakwizeye amafaranga yarahari twari tuzi arahari ariko ujya mujama basanze afise amahera makeye nene we basi ushaka tuguhangaye shaka miliyoni 5 ndetse nayarenga kuko umujama nakoresheje ntegerezwa kumuhemba ariko ashitse no mu gisagara twasanze amahera yose yarasitutse ubu twasanze asigaranya akamiliyoni kamwe yose yaraya ivyo murimenya ntigashaduce tuyakura ibindi je ntimumbatse je ndakunda umuntu tuvugana twumvikana wamaze kumva ko yarafise umuliyoni umwe kandi uwo muliyoni niwo twafashe tuguhamwe turuwasa natwe ayo yanditse 9 natwe tumenye ukuntu tuyagabangana wewe twagutoye tukwizeye tuzi yuko uri umugenzi w'iwacu ukumva utabikunda shahuri yake idirisi twe twayiguhaye none se twe dufata decision y'amafaranga tuguha turuwasa ntayo ntora twe twamukuye ku gatumba ivyo murimenya wabonye bamuja none je wamaye akazi mbira ko inoti zihari none ukuvuga gute ko atamafaranga tubunwe munsi none nari nzi ko bazompa ubujana no je nkene amahera je bataguhaye amahera je uri kuma urayama barayama ndayatwara umviriza ivyo bintu uri kuravuga ngo dutora ubwo buhumba amajana 3 je ntabwo ntora kandi ntusubire kuguma ubashigikira nawe bosi je ugira uvuga kumva ngata amafaranga tubonye ivyo murimenya muramenyana mwebwe nyene ubwanyu ni mama amafaranga nigiye wumva yuko uyu mujama bitoye fata ayo mafaranga uyirire mani je amahera nababwiye ni mama amahera umviriza ni mama amafaranga je nigire muzosigara nakana ahubwo je nagiye nyarusa uri kuramushigikira turayaguha ahubwo kariko karaje baje uriko upfamuka n'ingura uri kuramushigikira wewe nashaka nkubwire ko uyu muntu wacu narakubwiye iyo namukuye ukuntu byari bimeze ariko muga muri kano kanya kubera ko urabona yaratoye imitende twari ko turavugana none hari udukoko ndahenda mwemere ko twashobora kumuha twagira tumwereke hamwe hari za ngurube agende azifashe kuzigaburi
kubera ko urabona ko n'aba mukozi yagiye yaduhenze ataragaruka. Nibaza ko vyoba vyiza cyane gusumba ko yemeye ko yoshobora kubikora atakibazo. Nemwe avuganye neza urumva ko yakemeye. Ahubwo tuba tunatomboje. Kukemera yakemeye yavuze ati ahubwo Imana yobimuhaye hamwe yoronka icyo akora muri kano kanya. Sinumva atangorane twokamo erega n'umukozi twaye tumukeneye. Murakoze cyane. Je nibaza ko ico kintu muvuze ari ciza cyane. Ahubwo mbonye Imana kubona mwebwe mbonye Imana uko kubisanzwe nkuko nariko ndamubwira data buja je ndafise yomba n'amashure narize byose narahejeje mu bintu bijanye n'ibintu by'ibitungwa birimo nize mu bintu bijanye na veterinary. Urumva yuko kugaburira ibitungwa baye mu nyishu kubisanzwe y'ubuzima bwanje. Imana yanteguriye yuko nzobana namwe mukamfasha. Murakoze gose ndabashimiye. Mwumva ko kazi mwoba mumfashije ndakomye amashi. Izo njya rero zihereza ingurube. Nzanira amazi nkaraba. Erega sindakuzanira amazi kubera izo njya nazizaniye ingurube sinazizaniye wewe. Basi genda ho kigenda. Hereza ingurube uza kurya iby'ingurube zasigaje. Nukuri kw'Imana wewe wumva n'ikibongo. Hereza ingurube. None nk'umujanja gute? Ikigongo imbwa zarakiriye. Basi ho kigenda basi genda ndamenya ukuntu ndazikaburira. Garuka none. Garuka. Hewe, urumva nari mfise akantu nashaka ndakubarira. Gaho mbwira debagura ivyo bijambo byawe. Urya iminsi maze nzanira ibyo kurya. Naragukunze. Hariyo akamatera bose hariya yaguze keza kameze neza. Nkawe unsanze nk'umunsi umwe nyene usanga bimeze neza rega naragukunze. Ndagusangaho. Unsange nyene basi nawe yoba nka 30 minutes yobaye. Uraterura inonguro bigende gusange. Wewe naenda guteye agateka kukubana nanje none naho yo iminota 10 none wange. Baya noneho je sinkeneye kuvugana ibintu na wewe. Kandi ndigireye. Urazi je abakobwa jewe tumaze kubona nawe bagusumba wewe. Abo bakobwa bose bikora hayageza. Nibo batumye uba gutyo batumye uza ngaha kuba nk'ingurube za papa. Jendi ingurube jewe. Uri ingurube. Kubera usangira nazo, urarana nazo, niyo mpamvu uri ingurube. Jendi ingurube jewe. Uri ingurube. Uri ingurube. Bere mbisa ndakubise wagipfu. Ndigipfu ne nkaho umukiyi. Kadogo. Reba shungwe hano yagiye hiye.
umwanya nk'uyu wose yagiye hehe Ariko wampenze. none ubona nari kunyaruka gute wa muhungu wa mukadogo namubuze Warabye ko atagiye atwibye. eka nta kintu yatwaye kuko urazi ko ingurube je barazikwiye urazi ko atana ibintu byinshi dushira ngaha nayo ivy'ingurube zirya ntavyo yotwara kuko naco yoja kubikoresha we kadogo Sa. Nari kwahira ndaje. mbega yemwe wabaye gute Nari kwahira. umuntu ashobora kuja kwahira iminota 30 vyo ntibibaho Hariya mu giturumbwe hariya niyo mvuye kwahira. no ntivyumvikana umviriza mvuze nti ubikinda ngaho ko no kutagira indero Uko niko bandi bajyana. Yamushike hasi. urabona kagaye ka ubundi munsi ntuzosubire urabona abantu bamucagira indero kweri abo ukaguma bagira amatabari Ni nkandi ko nziriki. Kugumuka byonyene nk'atabavyeyi ngo nje mu muci. Kumbe nje kubabarirayo. None agamana by'ukuri ni wo mu mutima. Umutima gamana ugumye nk'ikibuye nkakomanaza umutima nkasubira kwa papa na mama nkabasaba ikigongwe. Ndagowe mana ntabara. Uwo mutima ngende subire mu itungo rya papa ndabasaba ikigongwe nsaba imbabazi ndabe ko banyemerera ngira bazovyura umutima buvyeyi banyumve bampe kubana nabo basi mvume ndabasaba n'akazi basi ndagira inka zabo canke muri umunanje azokumva ikigongwe ampe kumuragirira inka fasha mana uzobukoze mu mutima uko mantaye kugira ngo ngende ndakwinginze. Madudu. Amatutara. Turambaye barada. Madudu. Asigaye umusazi. Yasaze. Amatutara garutse. Umusazi. Wamubonye ko ari we. Munika. We muni. Ingo ngo matutara garutse. Asigaye yarasaze. Mugabo ameze nabi. Ngo n'umusazi ndamubonye kwibarabara. Matutara garutse. Matutara subiye kumubona. Byemera ibyo bintu ngira ngo siwe yabonye. Siwe yabonye. Madudu wacu yongarutse gaje. Wewe kama ukipo. Ndagira Mbabarire papa ndasabye imbabazi mu mbabarire. Uri Madudu. Iwe mu mbabarire. Niwe. Mumbabarire ndafuka. Oya basi Madudu. Usara none. Oya sindi umusazi n'ubuzima bwanse papa sinsara. Bahasi Madudu bahasi. Usara. Oya sindi umusazi n'ubuzima bwanse. Mama mbabarira. Ni wowe ga Madudu. Ni jewe papa n'ukuri kwima. Mumbaje kubasaba mama. Nimumbabarire basinze kubasaba basi mfumemba basi umukozi mfume ndabafasha. Mumfasha basi abakozi kuragira ingurube n'impe. Ufumuragimbe Mugabo munyemerere basi mbe ngaha n'ukuri kwimana muzoba mukoze. Yo Madudu Wabaye ikigamwa. Basi mfume basi ndagira inka zujya muri umunanje basi muzoba mukoze mumbabarire. Ingo Madudu ingo. Singivira bivugira muhira mugama Mumbabarire mama ingo. Bari Yo nanje mwananje Madudu ni wewe. papa nta kundi kuntu ari kubwira nategezwa kuza kubasaba imbabazi mumbabarire. none ko mwananje ngaho mu mufuko ari iki
Mufuko hari ibishambara nisasira none nk'ubu mwase ko nguma ngasi byo nsubira n'ubundi kuja kwisasira. Yo ni Madudu. wa mwana wese gayema sigayamaza gutyo areka mwana nje wabaye iki mwana Kandi birebire mama ni birebire ngaha. Ni birebire. mbega aho wahamenye gutega hagaye Ari ubuyobe kwa muhira. Erega jewe nari nagize ubwoba nagira ngo siwe. oya niwe tubona na kaka yeye ko yagapfanye ku kuboko niwe nukuri Eko. Hanyuma kizimugarutse byoba nivyo. Olivier. Sabwe muta. Ingurabe Madudu yaje. ngurabe mwana nyoko igene yabaye mwana ngurabe mwana nyoko Ivyo navyo ngo nibishi. Nawe ntavyo ubona. Ko nderekwa je niko ndarota kumuranga. Umubona ko ari Madudu. Ntubona? Yari yarazimiye none azimuru. Sinakubwiye gamuta sinakubwiye. Asiyo majambo akenewe ubusha Olivier. Asiyo majambo akenewe. None je sinababwiya. Wahageze aho mwicutsa. kamwana nje kuriya Ureka mwana njirika mwana. Ayo siyo majambo akenewe. Ni ane yakagera ngo nyamuzagisagara. Je nasigaye ngahambaye ikimuto. Reka Olivier kuvuga ivyo bintu ugisi nk'isakaye. Mbaye iki? Nababwira ngo amashure bize. Basha Olivier mutwongereza gahinda. Agahinda wapfuye yapfuye n'agahinda mwiko murarira yapfuye tikomeze guha Yanyagiye nawe yo kunyagira. muri rero umuntu akomeye ari muzima Umuravyo ko mbega ndakubwire ga Olivier utwego wapfuye ugapfa nkawe n'umusazi no utwego wapfuye ugapfa nkawe yo n'umusazi none cyane nakomeye nimwe muravuga yapfuye muriko murira ikiziga Madudu kubonetse wari warazimiye none urazimurutse kandi ukaba wemeye kuduciye bugufi ugasaba imbabazi nukuri imbabazi turazikugiriye kuko ni Imana igira imbabazi. Hanyuma rero ikindi novuga kigeme ugenda ubwira abakozi bamuronderera impuzu nziza yambaye bamuronderera amazi yiyoge asubire kumera nkuko yari ameze. Hanyuma ejo naho nukuvuga yuko tuzobaga ya masa nziza dutumira ababanyi dutumira umuryango baze n'ukuri binavyo twari tuciteze. Madudu twari tuzi ko akibaho none dusuye kumubona nta kundi twobigenza. Jewe nta ngingo mbona no shinga nuko mwananje genda ubwira abakozi bitegure bategura ibintu bazana isandu waze guhamba wapfuye. Umve Olivier ubwo ntasoni ivyo bijambo satagura wowe nta kigongo ufise kubona mwene nyoko jewe jenyene ndi nyina wiwe jewe jenyene ndi nyina we namutwaye amezi 9 nari narihanaguye nziko ndazosubira kubona umwana wanje Madudu none ngo ndamubonye nataca kipfa mu mwana wanje yapfuye yagese nziko azigara mu bosi azoza azanya magitrosa duheka mu maravakati none wewe ga mwana mu mave witi bamuherekeje. none wewe uwo mutima wawe umeze nk'uwintare uwukura kwande ko satari kameze Mutima w'intare none si wonyene ntumeko murawunyereka bazane ngo batumira abanyi ngo babagi bimasa ngo bazane vya nkuna ruyo ngo bamuterereko ico kimauma ukivuye kuyerera kizanyike ivyo zagicuye umega gisa n'igihume je ko tade mwambagiye imyaka maze ngaha nkora ndagira ibitungwa nahirira ibitungwa njivyarire niko ndahena nyuma y'amatunga n'ibindi ko bavyanyu je ko ataye masa mwambagiye ngo mungorere umuzi mukuru. none ga mwana jibiri ngaha mu rugo gwaso byose sivyi wawe muri bagiye ugwetezwa yavuye ngaha twandikiraniye ko atazogaruka ngaha twamigabana yiwe none niruri ngaha ndaruzana none yavyawe nande se ninde nyina ninde none urugero rupapuro rwarkunjije mwamwe mwabonye ko ndi kirofu
erega na wewe ivyo bimushikiye na wewe bizogushikira Mada ndabarahiye yindi asohoka jewe ntibibaho